Þá er komið að 6. lið á dagskrá, Sjúkrahúsið á Akureyri, til máls tekur bæjarfulltrúi Sunna Hlín Jóhannesdóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það hefur sýnt sig á síðustu árum að þörf er á heildstæðum lausnum fyrir heilbrigðisþjónustu á Norðurlandi, þó að við séum með Sjúkrahúsið á Akureyri til umræðu kannski sérstaklega hér, þá er þetta náttúrulega allt nátengt. Sjúkrahúsið á Akureyri, hjúkrunarheimilin, heilsugæslan og endurhæfingu á Kristnesi, þó hún sé vissulega hluti af sjúkrahúsinu á Akureyri. Allt tengist þetta og allt krefst þetta í rauninni sama mannaflans að einhverju leyti. Þannig að það þarf eiginlega pínu að horfa á þetta sem eina heild. En vandinn sem blasir við sjúkrahúsinu á Akureyri og heilbrigðisþjónustu bara Norðurlandi, þetta er bara flókið og margþætt. En í grunninn má þó rekja nær allt til skorts á starfsfólki til að sinna þjónustunni. Bæði kannski stofnanir pínu að ekki að slást keppast sömu starfskraftana, en eins erum við bara í vandræði með að fá sérfræðilækna til að setjast í rað og starfa. En möguleg lokun endurhæfingar á Kristnesi helgar hefur vakið sterk viðbrögð og kannski það nýjasta sem svona er í umræðinni, en þar vantar 8 stöðugildi svo hægt sé að halda út til óbreyttri þjónustu. En eins og við höfum örugglega öll séð að í vikunni var gefið út ákall til bara heilbrigðisstarfsfólks hvort þau væru til í að koma og starfa þarna, þannig að það væri hægt að koma í veg fyrir þessa lokun. En mikið álag hefur verið á lyfjalækningadeild og einnig ríkir óvissa vegna fyrirhugra uppsagna ferliverkasamninga við sérgreinalækna og hafa 3 læknar sagt upp á lyfjalækningadeild. Þannig að þetta er að mörguleyti keðjuverkandi mönnunarvandi sem snertir allt hverfi á svæðunni og því nauðsynlegt að leita fjölbreyttra leiða til að leysa hann. Og það mætti raunin að segja að mönnun hefjist í skólakerfinu. Nauðsynlegt er að ráðist verði að mínu mati í markvisst kynningarátak í framhaldsskólum á Norðurlandi þar sem námstækifæri í hjúkrun, sjúkraliðanámi, læknisfræði og öðrum heilbrigðisgreinum eru kynnt og skilaboðin þurfa að vera skýr. Hér eru tækifæri til starfa og hér er framtíð. Hjúkrunarfræðinám við Háskólann á Akureyri er nú kennt sem lotunám, en fjöldi nemenda á Norðausturlandi mætti vera mun meiri í náminu og eru í rauninni bara mjög fáir. Þá er enn beðið eftir hermisetri hjúkrunarfræðideildarinnar, en það er nauðsynlegt til að styrkja aðstöðu fyrir verklega kennslu og þjálfun og þar með fjölga nemendum, en samkvæmt rektor Háskólans á Akureyri þá væri hægt að fjölga nemendum úr 77 upp í 100 með tilkomu hermiseturs. Eins þarf að viðurkenna að landsbyggðin er dýrari, þar að segja heilbrigðisþjónusta á dýrari, og við þurfum að læra af reynslu annara og þar meðal til dæmis Norðmanna. Því þarf að tryggja auki fjármagn til SAK ásamt svigrúmi til launahvata og sértæka mönnunarúrræða. Það er ótækt að SAK sé að nota fjármuni úr sínum eigin rekstri í þessa launahvata sem kemur þá bara niður á þeirra þjónustu. Það verður bara viðurkennast að það sé dýrara að halda út til heilbrigðisþjónustu hér. Við eigum jafnframt að horfa til þess sem Norðmenn hafa gert. Það eru öflugar fjarlækningar og það hefur verið talað fyrir fjarlækningum í lengri tíma núna. Það eru sérhæfð þjónusta á svæði sjúkrahúsum og markvissi hvatar hafa verið notað til að tryggja örugga þjónustu á landsbyggðunum. Og það þegar ég fór aðeins að kynna mér þessar leiðir sem hafa verið kallaðar Finnmörk leiðin að það eru gríðarlega fjölbreyttar og margir aðilar og kannski mörg svið sem koma að þeim aðgerðum. En að því að tala mörg svið og fjölbreyttar leiðir þá verður við sem sveitafélag líka að taka þátt í þessu og axla einhverja ábyrgð. Akureyri á að vera raunhæfur kostur fyrir hjúkrunarfræðinga, lækna og annars heilbrigðisstarfsfólk sem vill byggja líf sitt og starf á Norðurlandi. Við þurfum að helst að fara í heildstæða skoðun á því hvað sveitafélagið getur gert til að laða fólk í nánu samstarfi við ríki og heilbrigðisstofnanir
og þá náttúrulega bara innan þeirra ramma og laga sem sveitafélagi getur gert í þessu aðgerðum. Fráflæðisvandi hefur verið viðverandi síðan uppkom mygla á Hlíð og það nú bara enn einn anginn á þessu máli. Fráflæðisvandinn nú þegar að þrýsta á lyflækningadeild SAK og endurhæfingu á Kristnesi og ákvörðunum að loka Kristnesum helgar mun mögulega gera þann vanda enn verri. Þannig að það að 22 hjúkrunarrými á hjúkrunarheimilinu á Hlíð hafi verið lokuð í nokkur ár bara ólíðandi í þeirri stöðu sem nú uppi og bara höfuðverkur hvernig það gat gerst. Það þarf bara að hraða opnum þessara rýma sem frekast und þó ég viti að nú sé stefnt að útboði eftir áramót, 3 árum rúmum eftir að myglan kom upp og jafnframt skoða aðra lausnir í millitíðinni til að mæta alvarlegum fráflæðis- og húsnæðisvanda. Og ég veit alveg að forsvarsmenn heilsuverndar hefði vilja skoða lausnir eins og einhvers konar leiðilegt að kalla þetta gámabyggingar eða einhvers konar einingabyggingar til að brúa bilið. Og bara sorglegt að það hefði ekki verið farið í það. Auk þess að hvað hefur dregist að hefja byggingu á nýju hjúkrunarheimili eða ákvarða hvað að gera við Austurálmu á Hlíð. Þannig að við þurfum bæði tafarlausar aðgerðir og skýra langtíma sýn. Nú þegar þarf að tryggja mönnun og lyflækningadeild, verja endurhæfingu á Kristnesi og hraða opnun rýma á Hlíð. Á sama tíma liggur fyrir að byggja við sjúkrahús á Akureyri og reisa nýtt hjúkrunarheimili. Og spurningi sem við verðum að svara núna einföld, hvernig ætlum við að manna þessa viðbót ef við náum ekki að manna núverandi stofnanir? Auðvitað er að einhver leyti verið bara að bæta aðstöðu og rými og fleira. En það segir sér sjálft að við þurfum fleira starfsfólk. Þannig ef ekki gripið inn nú, þegar við stöndum frammi fyrir því að geta ekki, ef ekki gripið inn í nú, þegar stöndum við frammi fyrir því að geta ekki lengur haldið upp þeirri frábæru þjónustu sem starfsfólk og SAK, HSN og heilsuvernd sinnir, að þá verðum við líka að horfa til framtíðar. En það eru öll skilyrði fyrir að byggja upp trausta og framsækna heilbrigðisþjónustu á Norðurlandi og þá þarf náttúrulega líka bara að efla þetta varasjúkrahús og SAK sem kennslusjúkrahús til að það verði eftirsókn að vera staður fyrir heilbrigðisstarfsfólk og sérfræðilækna að koma. Og starfshópurinn sem vinnur nú að málinu, ég held að þessi bara mjög nöðsöld að hvetjum það að horfa heildstætt á vandann og leita fjölbreytta lausna og þá vil ég bara nefna að þetta kemur inn á í rauninni næstu öll ráðuneyti. Sérstaklega eftir að nú síðast þá fór húsnæðismál eldri borgara inn í nýtt félags- og vinnumálaráðuneyti. Eitthvað svoleiðis. Og sömuleiðis það ráðherra menntamála koma inn, bæði varandi hermesetri og bara markasetningu og fjölgun á heilbrigðisstarfsfólki. Og nú síðustu fréttir að við eigum ekkert endilega svo auðvelt með að fara lengur í sérgreinalækningar til Svíþjóðar bara gríðarlega alvarlegt mál. En ég trúi því að þessi mikill vilji til að leysa þetta mál og ég held að við þurfum bara að bjóða fram okkar aðstoð og bara þrýsta pínu á með öllum ráðum að fari verið alvöru aðgerðir til að leysa þennan vanda. Takk fyrir. Það var bæjarfulltrúi Sunna Hlín Jóhannsdóttir lokið máli sínu og orðið laust. Næst ekkert máls bæjarfulltrúi Hlínu Jóhannsson. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég þakka Sunnu fyrir að fara vel og svolítið vítt yfir þetta mál. Ég held að við getum öll verið sammála því að sjúkrahúsið á Akureyri einn af okkar grunnstóðum sem við viljum öll hafa í lagi. Þetta staður þar sem að við mörg hver eigum ánægjustundir inni þegar við fáum börnin okkar í heiminn. Samt sem áður það oftar þannig að við leitum þannig uppbyttir þegar að steðjaði erfiðleikar eða veikindi hjá okkur eða okkar nánustu. Og þá það nú þannig að þetta fólk það tekur ekki bara á móti þeim veika, heldur líka aðstandendum og hlúir að heilu fjölskyldunum. Þetta fólk vinnur undir miklu álagi
og það er nú einu sinni þannig að ef það vantar í einhverja stöður þá þurfa hinir bara að hlaupa hraðar og það held ég að sé að gerast þannig upp frá. Þetta fólk það hleypur bara hraðar vegna þess að það veit hvað þarf til þess að veita góða þjónustu og ég hef alltaf fengið topp þjónustu þannig upp frá því ég hef leitað þannig upp yfir þvílík fagmennska en núna heyrir maður að þessum vandamálum og við erum sjúkrahús sem erum að sinna ekki bara Akureyri, við erum að sinna hérna öllum firðinum, langt austur fyrir okkur, vestur fyrir. Eigum að vera vara sjúkrahús, ég efast við stöndum undir því í dag. Og þetta á bara að vera í lagi. Ég vil meina að þetta eigi ekki að vera neitt pólitískt mál. Alveg sama hverjir að stýra þjóðinni eða bara sjá til þess að þetta sé í lagi. Þess að þetta er sá staður sem að við viljum að sé í lagi þegar við þurfum að leita til hans. Ég held að sé alveg sama við hvernig talið þar. Þannig að ég vænti þess að svo ríkisstjórn sem situr núna og mér er alveg sama hvaða flokkar þar eru þó það væri einhverju aðrir að hún bara komi að borðinu og lagi þetta. Það er bara algjört skilyrði fyrir okkur öll að þessi þjónusta sé í lagi. Og við viljum að sé hlúða þessu fólki sem er að vinna hana en þetta er erfitt og krefjandi starf að vinna á sjúkrahúsi. Og við skulum ekki gleyma því að við erum líka með stjórnendur þannig frá sem að þurfa að halda þessu batteri í gangandi og ef þeir fá ekki tæki og tól til þess frá ríkisstjórninni þá er ekki bara að tala um peninga, það þarf líka úrræði í því hvernig þeir eiga að leysa málin. Þeir geta ekki gert það einir og sér og ef við ætlum að fara tín úr þeim hópi líka þá vex bara vandinn. Þannig að því fyrr sem að þetta verður leyst og ríkisstjórnin sest niður og leysir þetta með stjórnendum hann upp frá, því betra. Og ég vona að það gerist bara fyrir jól. Takk fyrir. Það er bæjarfulltrúi Hlynur Jóhannsson lokið máli sinni, næst máls bæjarfulltrúi Jón Hjaltason. Forseti, aðrir bæjarfulltrúar, mér langar aðeins til að rifja þetta upp sem bæjarfulltrúi Sunna minntist á í sambandi við þetta hermisetur. Ég veit að það leysir ekki bráðavanda en við verðum líka að hugsa til lengri framtíðar að fyrir einhverjum árum að þá var þetta mjög á döfinni og þá þannig tengdist þetta sameiningu háskóla og þarna tókum við frá lóð fyrir heljar mikið einhvers konar rannsóknarsetur þar sem hermisetur átti að vera eiginlega bakfiskurinn í því var eiginlega undirstaða þess og forsenda fyrir að húsið myndi rísa og það virtist allt vera á góðri siglingu og góðri leið með hermisetrið sem skipti gríðarlegu máli eins og bæjarfulltrúi Sunna bendir á ef við getum fjölgað þarna úr liðlega 70 í 100 nemendur að þá rýður það ákveðið bakamun en síðan einhvern veginn hvarf þetta úr allri umræðu þegar aftur leystist upp á milli skólana. Þannig ég bara velti fyrir mig hvað við getum bæjarstjórn Akureyrar getur gert til þess að þrýsta á framgang þessa hermiseturs sem háskóla yfirvöld eru ef til vill að standa í nú þegar, ég veit það ekki en þetta er svona þessi hugmynd bara kviknaði þegar þetta bara koma, annars ætlaði ég bara örstutt að minnast á viðtal sem var í útvarpi í gær morgun við Margréti Ólafíu Tómasdóttur sem er heimilislæknir og fyrirverandi formaður félags heimilislækna. Þar sem hún ræddi meðal annars reynda að útskýra fyrir mér og öðrum hlustendum hvað gervi verktaka væri. Ég hef aldrei skilið þetta orð en ég veit að þetta er eitthvað, það felur í sér eitthvað slæmt, eitthvað illt og eitthvað sem hefur bitnað hér á spítalanum okkar. Og hún tók sem dæmi fyrir fáfróð eins og mig og það væri til dæmis svokölluð, hún kallaði þetta svokallaða gerviverktöku. Hún hafði greinilega mikla fyrirvara gagnvart þessu hugtaki. Hún sagði fastráðin læknir hér eða þar, hann er kallaður út á land til að hlaupa í skarð, hann á frí kannski helgi eða einhverja daga, hann er kallaður út á land
sem sagt hún var að tala um höfuðborgina og hann hleypur það í skarðið og hann bjargar einhverjum málum og þetta er það sem við köllum gerviverktöku, svokallaða gerviverktöku, sagði hún og lagði mikla áherslu á þetta og benti á að stríðið gegn svokallaðri gerviverktöku væri meðal annars að bitna á landsbyggðinni all verulega. Þetta viðtal þótti mér verulega gott og mæli eindregið með því að þið hlustið á þetta. Var í morgunútvarpinu hjá honum Birni á RÚV 1. Takk. Það er bæjarfulltrúi Jón Hjaltason lokið máli sinni, næst tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Már Gunnarsson. Já, forseti, ágæti bæjarfulltrúar, bæjarfulltrúi Sunna Hlín fór nú svo vel yfir máli að það er í sjálfu sér engu við að bæta, en ég held eins og sko það er auðvitað alveg ljóst að við treystum á ríkið í þessum efnum. Það er alveg sama hvort við horfum á tækifæri til menntunar og þjálfunar og starfsnáms. Þar verða ríkið og stofnanir þess að koma til og gera átak. Líka þegar kemur að hvötum, við treystum á það að fólk taki sig upp og flytji búferlum og það er ekkit sjálfsagt að það geri það án þess að fyrir liggi einhverju hvatar sem geta komið fólki á þann stað að taka þessa stóru ákvörðun. Auðvitað höfum við aðra hvata bara sem bæjarfélag, við erum og við reynum auðvitað alltaf að koma þessum hvötum á framfæri við fólk, þar að segja hér lífið að mörgu leyti þægilegra, það er auðveldar að komast á milli staða, það er auðveldar kannski að stilla svona, koma á jafnvægi milli vinnu og heimilis og frítíma og svo framvegis, en eins og ég segi, við getum ekki kannski treysta á þeir hvatar séu dugi til einir og sér, það þurfa að vera fjárhagslegi hvatar líka svo að fólk taki þessa ákvörðun og fari í þann kostnað að flytja hérna búferlum. Og svo þetta eru við í gríðarlegri samkeppni ef við horfum á stærra svið við önnur lönd. Það var nú bara frétt í Guardian í gær að 6.000 hjúkrunarfræðingar fluttu frá Ghana í fyrra. 6.000 sem voru þá að flytja til Vesturlanda eins og við köllum þau. Og þar ef við ætlum að taka þátt í þessari alþjóðlegu samkeppni þá kemur kannski okkar hlutverk fram að við þurfum að búa þannig hnútana að við getum tekið á móti fólki, auðvitað í samstarfi við ríkið líka og stofnanir þess, tekið á móti fólki, komið inn í samfélagið og gert í auðveldar fyrir vika ekki bara flytja hingað, heldur eiga hér gott líf og taka þátt í samfélaginu. En ég sé fyrir mér að þetta séu líka verkefni næstu ára fyrir okkur, þannig að við höfum það í huga. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Gunnar Már Gunnarsson lokið máli sínu, orðið er laust. Það byrja að vara forseta að taka við stjórnum að gefa mér orðið. Til máls tekur bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir. Forseti, ágæti bæjarfulltrúar, sjúkrahús á Akureyri er einn af burðarásum samfélagsins á Norðurlandi. Fyrir íbúa Akureyrar og nærliggjandi byggðir er SAK trygging fyrir öryggi og jafnu aðgengi að heilbrigðisþjónustu. Staðsetning sjúkrahússins skiptir sköpum. Þegar að ræða bráð veikindi, slys eða alvarlega greiningar getur hver mínúta skipt máli. Að hafa fullbúið sjúkrahús á Akureyri getur gert gæfu munin, sérstaklega í ljósi veðurs, fjarlægða og aðstæðna. Sjúkrahúsið okkar er einnig stór atvinnuveitandi og þekkingasetur. Þar starfa fagfólk að hæsta gæðaflokki og styrkir samfélagið. Laðar að ungar fjölskyldur og styður við áframhaldandi þróun Akureyrar sem öflugs, þjónustu og menntasvæðis. Sterkt sjúkrahús er forsenda þess að Akureyri geti vaxið og dafnað. SAK gegnir ekki síður lykilhlutverki í menntun heilbrigðisstétta, rannsóknum og nýsköpun. Að standa vörð sjúkrahús á Akureyri er því ekki sérhagsmunamál okkar hér inni, heldur okkar allra landsmanna og samfélagslegt réttlætismál. Það snýst jafnræði landsmanna, byggðafestu og það einföldu staðreynd að allir eiga
rétt á öruggri og vandari heilbrigðisþjónustu. Og hvað þýðir það? Þegar þróunin hefur verið svo að smá saman molnar undan heilbrigðisþjónustu út á landsbyggðinni og minni samfélögum. Það erfiðar að fá fólk til starfa, mennta fólk til starfa. Og það var hér, þegar ég var að alast upp, þá var fólki sérstaklega greitt til þess að koma til þessar minni plássa til að vinna. Það fekk húsnæði, það fekk alls konar spóslir. Og það þótti bara sjálfsagt. Núna erum við komið með eitthvað, þú veist, og við erum alltaf að reyna réttláta og það má ekki gera einum hærra undir höfðinu öðrum innan sömu stofnunar og svo framvegis. Nám alltaf að vera sérhæfðar og sérhæfðar, þannig að við þurfum að hafa fleiri lækna sem vinna í teymi til þess að geta veitt ákveðna þjónustu og kannski ekki hægt að gera það nema á ákveðnu stöðum. En við verðum að samþykkja þessi samfélag og ég held að allir landsmenn átti sig alveg á því og séu tilbúni til að leggja dálítið mikið á sig til þess að heilbrigðisþjónusta sé í lagi og að verja svolítið miklum fjármunum til þess. Af því að þegar einhverju nákominn manni eða við sjálf finnum fyrir heilsubresti, þá erum við tilbúin að gera næstu allt til þess að laga hlutina. Þannig að hver svo sem lausnin sem ég náttúrulega hef ekki hér fyrir framan mig, en lausnin hlýtur að vera til alveg svo við höfum bara búið til þetta kerfi. Við erum hérna eitt samfélag, við viljum halda landinu í byggð, við getum ekki látið molna undan heilbrigðisþjónustu á Akureyri. Það er bara svona fyrir mér byrjun á einhverjum svona endalokum landsbyggðarinnar, vegna þess að við verðum að hafa sterkt sjúkrahús hér. Við verðum að samþykkja það að því fólki sem við þurfum á að halda sé bara greitt aukala til þess að koma hingað. Ég veit ekkert hvernig á að leysa það. En við bæjarstjóri eigum fund með ráðherra, þessara málaflokks heilbrigðisráðherra á 50-daginn og við vitum þau allir hér inni að það ríkur vilji til þess að leysa þetta mál og það vilja allir það sama. Það þarf bara að finna leiðina og vonandi finnum við bara góða lausn sem fyrst. Og við höfum auðvitað hérna sem bæjarstjórn sagt það við stjórnvöld að við séum tilbúin að gera það sem bæjarfélagi getur gert til þess að koma að þeirri lausn. Þannig að ég ætla svo bara hérna að lokum að lesa upp bókun fyrir hönd bæjarstjórnar sem hljóðar svo. Bæjarstjórn Akureyrar hefur verulegar áhyggjur af þeim áhrifum sem viðvarandi mönnunar og fráflæðisvandi hefur haft á sjúkrahúsi á Akureyri og telur nauðsynlegt að ráðist verði í kraftmikið átak til að snúa þeirri þróun við. Brýnt að tryggja raunhæfa fjármögnun og skýrar aðgerðir í samræmi við markmið heilbrigðisstefnu til ársins 2030 samfellda þjónustu, sjálfbæran mannauð og rétta þjónustu á réttum stað. Meðal aðgerða nauðsynlegt að horfa til eru sértækar ívilnanir til sérfræðinga að fjölga nemendum í heilbrigðisgreinum og að efla klínist nám. Auk þess nauðsynlegt að horfa sérstaklega til starfsaðstæðna, þá ekki síst húsnæðis og tækjabúnaðar. Nýbygging við sjúkrahús á Akureyri mun skipta sköpum en því ber að halda til haga að þörfin talsvert meiri bæði fyrir nýtt húsnæði sem á endurbótum á núverandi húsakosti. Akureyrarbær reiðubúin til þáttöku í slíku átaki og óskar eftir viðræðum við ríkið og heilbrigðisstofnanir hvaða aðgerðir Akureyrarbær geti ráðist í til að laða að heilbrigðisfólk á svæðið. Sjúkrahúsið á Akureyri annað tveggja sérgreina sjúkrahúsa landsins, varasjúkrahús og burðarás í borgarstefnu Íslands þar sem Akureyri skilgreind sem svæðisborg. Sjúkrahúsið lykilforsenda öryggis, lífsgæða og samkeppnishæfni landshlutans. Þakkum bæjarfulltrúa Höllu Björk Hreinsdóttur fyrir, kemur aftur stjórn á fundinum. Takk fyrir það, orðið laust sem fleiri hafa ekki hvatt sér sljóð þegar þeir geta samþykkt þessa bókun. Það öll.